Halo, selamat malam. Di sini saya akan eh, mempresentasikan tentang pesawat X-ray mobile. Pengertian pesawat X-ray mobile. Mobil X-ray unit adalah jenis pesawat ronsen yang mampu bergerak dan mudah dipindahkan kemanapun karena memiliki roda dan tiang tabung yang bisa dilipat sehingga sangat mungkin bisa dimasukkan ke dalam lift untuk dipindahkan. Contohnya seperti ini. Nah, fungsi pesawat X-ray mobile adalah suatu alat untuk mendiagnosa penyakit pada organ tubuh bagian dalam dengan bantuan sinar X dengan pembangkit tegangan tinggi yang merupakan pengisian muatan pada kondensator sehingga X-ray ini dioperasikan oleh baterai dan digunakan untuk tindakan radiografi dari satu ruangan ke ruangan lainnya. Jadi X-ray mobile ini fungsinya untuk mendiagnosa penyakit dalam yang ada di dalam tubuh dengan menggunakan sinar X. Ada juga prinsip kerja. Prinsip kerja X-ray mobile terdiri dari kart beroda yang membawa X-ray generator, X-ray tube, tubes stand, kolimator, dan penyimpanan film kasete. Ada juga baterai untuk mencari tenaga pada X-ray mobile. Di alat ini ada dua prinsip kerja, bisa dari supply tegangan 220 volt AC langsung atau baterai. Alur kerja dari sumber 220 volt yaitu masuk ke step up trafo lalu ke rectifier yang kemudian ke X-ray tube, di mana di antara X rectifier dan X-ray tube terdapat baterai dan kapasitor. Jika baterai terisi, maka dia akan menyalurkan tegangannya ke kapasitor. Setelah penuh, kapasitor akan mendischarge ke X-ray tube dan menghasilkan sinar X. Nah, komponen pada pesawat X-ray mobile yaitu ada kolimator. Nah, kolimator ini berfungsi untuk menentukan luas area yang akan diekspos dengan bantuan cahaya dan dapat diatur horizontal dan vertikalnya. Ada juga X-ray tube. X-ray tube berfungsi sebagai tempat terjadinya proses kerja sinar X. Ada lagi HTT, yaitu High Tension Trafo, yang berfungsi sebagai penghasil tegangan tinggi pada pesawat ronsen. Ada juga control table. Control table ini berfungsi sebagai pengontrol pesawat ronsen yang terdiri dari pengaturan KVMA dan tombol power. Ada juga ARM. ARM berfungsi sebagai penyangga X-ray tube dan kolimator, dan sebagai pengatur posisi X-ray tube dan kolimator. Ada roda yang berfungsi sebagai penggerak pesawat ronsen mobile. Ada juga kasete box. Kasete box ini berfungsi sebagai tempat penyimpanan kaset. Ini kalibrasi pesawat mobile X-ray. Peralatan yang digunakan ada KVP meter, alat yang digunakan untuk mengetahui tegangan tabung dan lama waktu ekspos, alat X-ray secara non-invasif atau tidak langsung. MA per MAS meter itu instrumen serbaguna yang digunakan teknisi layanan B-X-ray, teknisi layanan lapangan, dan insinyur biomedis untuk mengukur MA dan MA fluoroskopik secara akurat untuk peralatan diagnostik, radiografi, dan pencitraan fluoroskopi. Ada juga avometer. Avometer adalah alat untuk mengukur arus listrik.
tegangan listrik, AC dan DC, sekaligus resistensi. Jadi bisa dibilang bahwa ampermeter merupakan multimeter atau multitester. Dan yang terakhir ada termohygrometer. Termohygrometer adalah satu alat dengan dua indikator pengukuran, yaitu termometer dan hygrometer. Termometer berfungsi sebagai pengukur suhu dalam satu area atau ruangan, sedangkan hygrometer berfungsi untuk mengukur kelembapan atau relative humidity RH dalam satu area atau ruangan. Kondisi lingkungan, suhu ruang 23 derajat Celcius sampai dengan 2 derajat Celcius. Yang kedua, kelembapan ISBI 55% RH plus minus 15% RH. Terus dokumen acuan. Buku petunjuk full function meter atau elektrometer KVP meter. 2 buku petunjuk MA IMAS meter. 3 radiation emitting device regulation Canada Gazette. Yang keempat, Guide to the expression of uncertainty in measurement atau ISOGAM pada tahun 1995. Prosedur kalibrasi. Persiapannya yang pertama, lakukan pendataan administrasi meliputi data alat pelanggan yaitu nama alat, merek atau tipe, dan nomor seri. Daftar alat yang digunakan untuk kalibrasi, pelaksanaan kalibrasi yaitu tempat pelaksanaan kalibrasi, tinggal dan nama petugas. 2. Lakukan pengukuran kondisi lingkungan. Yang ketiga, lakukan pemanasan alat sesuai dengan SOP peralatan. Yang keempat, lakukan pemeriksaan fisik dan fungsi alat pelanggan meliputi kontrol, indikator, tabung atau kolimator, kabel atau aksesoris, dan badan atau permukaan. 5. Persiapkan alat ukur standar untuk pengukuran X-ray. 6. Catat hasil pada lembar kerja. Nah, di sini ada standar operasional pengoperasian. Yang pertama itu nyalakan power untuk memberikan supply ke pesawat. Yang kedua, tekan tombol on untuk mengaktifkan pesawat. Yang ketiga, atur posisi area yang akan diekspos. Yang keempat, setting KV dan MA sesuai dengan yang dibutuhkan pada control table. Yang kelima, tekan tombol expose. Yang keenam, setelah selesai, tekan tombol off untuk mematikan pesawat. Nah, di sini ada contoh alat pesawat X-ray mobile. Di sini nama alatnya X-ray mobile, merek Philips, model Praktik 160, nomor P3 strip 679, menggunakan power atau tegangan 230 volt AC, frekuensinya 50 sampai 60 Hz. Ini ada proses pemeliharaan alat. Kegiatan pemeliharaan. Cek dan bersihkan seluruh bagian alat selama satu bulan sekali. Yang kedua, cek keseimbangan 1 bulan sekali. Yang ketiga, cek sistem pengerahan, yaitu tube stand, tube arm, bucket table. Yang keempat, cek fungsi tombol KV, MAS, expose per 3 bulan. Cek fungsi kolimator per 3 bulan. Cek muatan dan kondisi ICCU atau baterai per 3 bulan. Cek fungsi tombol charge dan discharge per 3 bulan. Cek sistem satu daya per 3 bulan. Uji kinerja alat per 3 bulan. Cek gerakan dan pengunci tabung X-ray tube per 3 bulan. Cek tombol pengendali dan pengaraman per 3 bulan. Cek fungsi indikator per 1 tahun. Lakukan pengukuran arus bocor dan tahanan ground
per 1 tahun. Cek kondisi HT kabel per 1 tahun, lakukan kalibrasi alat per 1 tahun. Baik, terima kasih presentasi dari saya. Sekian dan terima kasih.